Jeesus Kristus, kus ma olen? Lähme välja. Ops. Mis te piit, jah. Siin on hea turvaline alustada. Oi. Kanal on lõuksi kohe. See on halb. Andri. Sten. Kas oled kunagi mõelnud, mis juhtub siis, kui kanale korduvalt lõuks enda? Lähme vaatame kohe järgi. See lõutad labidaga või odaga või? Ta lendas ära või? Lendas ära. Opa! Ja oh no! Kõik ründavad siin. Oh my god, kõik kanad. Tule siia. Oh, lähme ära. Aha, ma sain just vastuse küsimuse, mida pole kunagi mõelnud. Ja see on Cadence of Hyrule, Crypt of the Necrodancer featuring The Legend of Zelda. Ehk siis Crypt of the Necrodancer oli paari aasta tagune siuke rütmimäng, roguelite, dungeon crawler, something. Ja siis nüüd see on Zelda teemaline. Kas see on maailma pikima nimega mäng või? Ametliku nimega võibolla tõesti. Ma olen segaduses. Siin point on selles, et all seal näed seda riba. Mm-hmm. See on siis rütm, kogu see nii-öelda action võitlus käib rütmi alusel. See on nii Nintendo Switchi mängiliselt, et paha hakkab. Jaa. See on see, et kui ma näen seda mängu, siis ma kohe mõtlen, et okei, et see on see põhjus, miks mul ei ole Nintendo Switchi. Miks ma vahepeal hästi palju piidist mööda panen, on siis see, et tegelikult meil ei ole muusika. Nii, tule välja. Opa, olemas. Ja siis, kui sa teed selle ühe nii-öelda ruudu tühjaks, siis sa saad teemata. Me saame tegelikult vaadata ka seda kaarti. Kaart on jõhkralt suur. Siin on nii-öelda missioon. Mm-hmm. Pean sinna minema. Need hallid alad on alad, kus ma ei ole veel käinud. Ehk siis ma olen keskendunud üpriski palju sellele, et teha kõigepealt kaart lahti. Mitte et vaadata, kuidas täpselt midagi tegema. Mis see point on? See on Hyrule, bla bla bla, eks ole, ainu. Zelda, sa tead. Mm-hmm. Ja siis seal on neli suurt bossi, kelle sa pead alistama, et siis lõpuks jõuda Ganonini, kes on see nii-öelda põhipaha. Ja siis talle mõljanda ja siis päästa Hyrule. Aha, okei. Okay. Kogu point. Jah. Ja miks sa seda mängid? See on fun. See on tegelikult jumal hea. Kõik vastased saavad täpselt samamoodi liikuda ainult muusikarütmis. Siin on need vennad, jah, vaata, need sisalikud. Mm-hmm. Sisalikud, jah, kes saavad liikuda siis, kui nad siin näevad. Ja siis nad liikuvad ainult otsa. Ja siis sa saad nii-öelda neid takistades. Trikitada, jah. Ja kui pead kanad ka ära tappa. Kanad on nagu suksid. Mitte. Oppa, ot, seda ma ei näinki. See oli see tüüp, kes oli peidus. Kanad on neutraalsed. Neid ei pea. Opa! Ja nüüd me leidsime väikse dungeoni. Seda tüüpi ma absoluutselt ei tea. Õnneks mul on pikem oda, millega ops! Ja tal oli gitar, mis on ka päris pikkade keltega. Op! Oi! Palun ei! Nii! Tehtud! Väga hea! See oli küll väga positiivne tegelikult. Kas nagu videokonteksis või sinu mängu kontekstis? Mõlema. Okay. Ausalt öelda, me saime päris korralikult praegu neid rupisid. Mis need rupidega teha saad? Sa saad osta asju teatud kohtes siis kui... Kas saad bitcoini osta või? Bitcoini, see oleks väga hea. Siin ma ei ole olnud sellepärast, et kui ma oleksin olnud, siis oleks see tootem, kus see sisale kees oleks, see oleks sinine. Me saame kilpe ka kasutada, kus oleks. Siin sülgesime selle venna kivi talle endale tagasi. Mm-hmm. Sinu me saame maha võtta, see on lihtne. See on lihtne, kui sul on nagu pikk oga. Ja nagu ma saan aru, siis sul alguses ei olnud seda pikk oda, jah? Alguses ei ole, jah. Sul on pisike, siuke lühike mõõk. Ja siis kilbi sa saad suht alguses, sa saad kühvli, millega sa saad seda teha näiteks. Ja siis tõrviku, millega sa saad kände põlema panna. Kõige alguses mängid selle Crypt of the Necrodanceri tegelesega natukene ja siis tuleb võimalus valida kas Zelda või Linki vahel. Mm-hmm. Ja siis see koht, kus me alustasime, ehk siis see küla, kus ma kanadele mulle antsin. Zelda tegelikult on seal, et ta magab ja siis meil on vaja leida mingi asi, et saada temaga nii-öelda lahti. Ja siis saab temaga ka mängida. Temaga lahti? Temaga lahti, jah. Mm-hmm. Okay. Sellepärast, et... Lastemängud. Jah. Sest me oleme kõik täis kasvunud siin. Jah, me teeme häid nalja ainult. Mm-hmm. Lähme korraks ülesse poole. Seal ma vaatasin, et siin oli vahepeal kuskil üks koht, kus ma ei ole olnud. Siis kui vastased ei ole, siis ei pea nagu muusikarütmis
tammuma, siis saab teha asju enda rütmi järgi. Oota, teeme sellega tühjaks. Siin ei ole mitte midagi. Selge, thanks. Siis ma lähen ära lihtsalt. Meie nagu praegu muusikat otseselt ei kuule. Siis saab ka... Jeesus, tule nüüd siia. Saab ka nagu selle alumise nii-öelda metronoomi järgi rütmi paika saada. Ma vaatan, et mul pole kunagi varem nii hästi läinud kui praegu. See on positiivne. See on kusjuures meie videote kontekstis minu päris alukordne. See on, me rääksime podcastis sellest Summer Games on Quickist. Ja siis see on nagu see nii-öelda absoluutne vastane, et seal on alati see, et issand, mitte kunagi varem pole nii juhtunud. Mm-hmm. Ja siis läheb hästi alasti kõik. Põhimõtteliselt on see nurk ka, kõik on roheline. Ma eeldan, et seal, lähme vaatame kohe, seal põõsastiku all on raudselt midagi. Op, oligi. Nägi. Esimese põõsal kohe. Oi, oi, oi. Siin on hundid. Siin on see suur kõik, kes tahab enda oda tagasi. Tule siia. Ei saa. Ei ole siin mingit oda. Raipe. Nii. Ops. See ei olnud hea. Võttis natuke elusid. Jah, ainult natukene. Õnneks see ei olnud nagu väga oluline. Peaks nagu hakkama uurima, mida ma ostma peaksin. Kogu selle raha eest, enne kui ma selle kõik kaotan. Sest igakord kui surma saad, siis see läheb kaduma, siis peab veel osast alustama. Okei. Et siin on ikkagi siis juba rogue-like element on ka sees. Jah. Ops, lännu. Nii, sina ka siia. Ops, siin on lännu. Oppa. See ka on lihtne. Tundub tõesti nagu vastikult lihtne või oled sina lihtsalt vastikult osav. Ma arvan, et see, et ma muusikat kuule, see on, aitab jõhkralt palju kaasa, sellepärast, et taaliselt läheb mul tunduvalt kehvemini. Okei, et sa lihtsalt nagu keskendud ühe asjale pigem, kui muusikat segab fakta. Aga ma saan arvan, et muusika on siin mängumehaanikas väga oluline. Jaa, seda küll. Aga tundub, et siis ei ole, kui sul ilma parem on, jah. Ei no, siin on mingi jõhker kalibreerimissüsteem ka algusest, sa saad kõik nagu nii-öelda muusika järgi paika panna ja siis sa saad nagu visuaali järgi ka paika panna, et selle nagu selle nii-öelda alumise metronoomi järgi paika. Ja siis ta nagu mõõdab üli täpselt seda tegelikult. Me tahame põhimõtteliselt saada siis siia lossi, kuhu me praegu ei saa. Mm-hmm. Ja siis selleks me peamegi alistama need suuremad bossid. Ja noh, heidma need kõigelt. Oba! Oi! Natuke liiga agarit. Aga lähme vaatame, mis meil siin on. See on juba midagi uut. Siia ma pole tegelikult jõudnud enne. Päris asjalik juttu räägivad. Mm-hmm. Kõik on nagu väga suksed jutukad poisid. Ma eeldan, et üle enda räägivad ka täpselt samas. Ja nüüd arvatavasti me peame siis sinu üles äratama. Pommiga jah. Ma ei tea. Ja tundub, et nagu kõik, pommidega, jah? Kõik märgid nagu viitaksid sellele. Kuidas me saame, kus meil on pomm? Pomm, paneme ta näiteks siia. Ja siis kasutame seda. Vaatame, kas me... Nope! Ei pidanud pommiga tegema seda. Selge. No siis ma olen praegu hetkel nõud. Siis me peame vaatama, äkki keegi teine räägib midagi muud. Vaata. Nii, sina ei räägi midagi. Ja sina ka ei räägi midagi. Seda on äkki kui sa neid teisi paneb pommiga. Oi Jeesus. Ops. Ta lendas õhku. Aga see on ju vihje äkki. Kui ma panen ta siia. Oh no, ma panin ta valesse kohta. Ja see on pommid otsas. Ja mul on pommid otsas. Aga see on huvitav, vaatame kas sa tuleb tagasi. Jep. Ehk siis põhimõtteliselt oli see mõtetu hetkel. Op, niimoodi, alistatud. Ma tahaks ikkagi teada, kuhu ja mida ma tegema peal. Lähme vaatame siin poole. Ops, nii, tule siia, viske veel üks, pane veel üks kivi. Oppa, sai. Tõi trikkidele, jah. Sai nii tünksin, et paha hakkab. See on alati selline klassikaline videoprobleem. Näiteks kui me kunagi tegime Ragnaroga seda Baba is you mõistatusmängu. Siis me mõtlesime tükk aega, kuidas midagi teha. Siis me panime video kinni ja siis me tegime ära selle esimese korra. Ehk siis ma arvan, et... Seal Baba is you video puhul vist kommenteeriti ka ju, et see käib niimoodi või mingi... Midagi sõikust teha, et see on suht lihtne. Ja siis me saame aru sellest kohe, kui me video kinni panime. Ah, oh, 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 oh.
cool. Oi, siin on mingi tüüp. Oh, siin on... Oi. Oi, ma sain surma. Ja kaotasid raha ära, jah? Jah, põhimõtteliselt. See oli tore. No võt, siin vist on hea koht video lõpetada. Ma arvan küll, jah. No jah, lähme järgmine video. Tšau. Tšau.